Ovakav voćnjak je redak primjer u Srbiji, ako ne i jedini. Modernih zasada jabuke ima i njih smo vam pokazivali često u našoj emisiji. Međutim, trešnjara nema mnogo, pogotovo ne ovakvih. Najsavremenija tehnologija, kao što možete da vidite, nije zaobišla ovaj voćnjak i on liči na jedan od onih u Italiji. Zasad se prostire na nešto više od 1 hektara, a u njemu se nalaze sorte Cordija, Ferovija, Regina i Black Star. To su nove sorte koje će već sledeće godine dati prvi rod. Vlasnik ovog voćnjaka je gospodin Slobodan Šarac, kome primarno zanimanje nije poljoprivreda, ali se putujući po Italiji zaljubio u trešnje. I tako je iz velike ljubavi nastao voćnjak koji je poslednja reč primene novih tehnologija u poljoprivredi. Odlučio sam se na nagovor mog prijatelja Karasa Milutina. Moja ideja je bila da sadim višnje, međutim on me nagovorio na trešnje. Upravo sam hteo da napravim da to bude po najnovijoj tehnologiji, jer došlo je vreme da se više ne može raditi pomoću štapa i kanapa. Ono što se radi mora da se radi ili profesionalno ili da se ne radi. Ovo je najkvalitetniji sadni materijal, rekli ste, putovali ste, bili ste u Italiji, tamo ste imali priliku da se uverite u ukus i u izgled ovog sortimenta, to su Cordija, Ferovija i Regina. Vaši neki planovi za dalje su i da povećate površine pod trešnjom? Pa imamo plan da to proširimo na nekih 5 hektara, onda je to neka ozbiljna količina gde možete planirati izvoz. Voćnjak je podignut 5. aprila. Na 1 hektaru posađeno je 2260 biljaka, a procenat primljenih sadnica je gotovo 100%. Nedavno smo u našoj emisiji pokazali jedan zasad trešanja u Lapovu koji se nalazi u 3. godini i prosečan rod po jednom stablu kreće se od 3 do 5 kilograma. Sledeće godine i u ovom voćnjaku ćemo snimiti prvi rod, koji je nezamislivo dobiti sa starim sortimentom. Slobodan Šarac se odlučio da celokupan posao oko voćnjaka uradi po sistemu ključ u ruke sa firmom Agrofertikrop iz Subotice. To znači da smo snimili parcelu, vršili smo analizu zemljišta ove parcele, na osnovu toga smo dali preporuku kako da se vrši prihrana i šta bi sve trebalo da se dohrani u ovom zemljištu, organsko đubrivo, neorgansko đubrivo, išli smo sa memonom, išli smo sa jarnim đubrima i onda smo uvezli sadni materijal. Sadni materijal, to je nova tehnologija koju mi radimo već 4 godine zajedno sa vašom televizijom, sa vašom emisijom, dobro poznata. Sadni materijal iz Italije? Sadni materijal iz Italije, takođe, tačno je. To je Ferovija, Cordija, Regina, Black Star na Gizeli 5, Gizeli 6. Nove tehnologije su delimična ili potpuna nepoznanica kod nas. U ovom slučaju, prilikom sadnje primijenjene su 2 tehnologije. Jedna podrazumeva rastojanje od samo 90 cm stabla od stabla i to predstavlja super spindle sistem. Ovo je urađeno, mogu da kažem, do perfekcije, do savršenstva je urađen ovaj voćnjak. Mi smo ovde posadili, samo da kažem, 5. aprila. Koliki je broj biljaka? Ovde smo išli 2 tehnologije. Jedna tehnologija je išla 1,5 metar u redu, međuredno, i 3 u redu i 3,80 metra između redova. I išli smo par redova sa super spindle sistemom gde smo išli 90 cm stablo od stabla. Posle sadnje veoma važna mera je takozvano rovašenje, koje podrazumeva pravljenje malog reza 5 mm iznad lisnog pupoljka, jer se na taj način potencira izrastanje nove grane koje će sledeće godine doneti rod. Šta je značilo taj naš sistem ključ u ruke, sem analize koju smo rekli i tako dalje? Bilo je sadnja, posle sadnje smo, koja je izvršena 5. aprila, odradili smo rovašnje, to je tehnologija gde dolazimo do potenciranja rodnih grana. Možemo da pokažemo našim gledaocima na primjeru kako izgleda jedna rodna grana posle rovašenja? Evo ovako izgleda, znači mi smo rovašili ovde gore, znači bilo negde oko 20. aprila, 21. aprila bilo rovašenje i evo od 20. aprila do danas je, ja mislim da je ovdje ima oko 40 cm izraslo, nadamo da će još 20 cm do kraja godine i to je jedan porast koji mi očekujemo u ovome voćnjaku. Znači, ta grana će nositi rod sledeće godine? Ta grana sledeće godine donosi rod i bitno je da imamo od 6 do 12 grana po stablu i jednostavno ovo stablo raste do 3 metra visine 2,80. Moderni zasadi trešanja se stidljivo šire kod nas i nedovoljnom brzinom koja bi nam omogućila da u skorije vreme postanemo ozbiljniji izvoznici trešanja. Ipak, ovo je još jedan dobar primer da ljudi postaju svesni koliko je važno pratiti novine i ne plašiti se istih.
I evo danas se nalazimo ovde pred vašim ekranima sa zadovoljstvom da pokažemo i ostalim budućim našim farmerima i proizvođačima da veruju u novu tehnologiju, da dođu, da slobodno mogu da vide i da posete ovoga domaćina i ostale ljude, da se uvere svojim očima, jer kod nas je mnogo nevernih Toma, kao što smo i ranije rekli, mnogi ljudi ne veruju u novu tehnologiju, ali u svakom slučaju nadam se da ćemo i razuveriti vrlo brzo. E sad, ove godine su trešnje posađene i ono što je veoma interesantno da kažemo da će one već naredne godine doneti rod. Da, tako je, ovo je 0. godina, ovo je 2-godišnje stablo, znači ona u sledećoj godini će već da rodi. Mi očekujemo kilogram, po nekim dobrim procenama bude i 2 kilograma po stablu, ali bit ćemo zadovoljni sa 1 kilogram već sledeće godine. Verovali ili ne, u nove tehnologije, slika ovog voćnjaka govori više od 1000 reči, a činjenice i dokazi koje vam prenosimo iz emisije u emisiju uveravaju, podsjećaju i opominju da moramo znatno brže da menjamo svoju svest, kako ne bi ostali u samom zapećku sa proizvodima koji nisu konkurentni ni po rodu, ni po kvalitetu.